Iyana de mo sempajang, mappasusa ko, mo massikkiri, mo mangaji, mo massidekka, mo nolo, tambah nolo, tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo mi pasitambah, tettai nolo. Kan makkiro. Jadi sempajangi mi tu nangka nilainna siddi. Yako massempajang ko mappasusa ka berarti siddi tambah nolo 10 ni. Yako mappuasa ko itambai sinolo 100 ni. Yako mangaji ko itambai sinolo 1000 ni. Jaji iyapa nangka nilainna iya lao monri ko mujamai. Iyanatu nakkeda Nabitta, yang membedakan Islam dengan non muslim hanya sholatnya. Goncinna sininna decengnge sempajang. Magai nasaba de'ga nilainna iya lao monri. Na iyami tu pabbukkana nangka nilainna iya tu sekkae puasae agamae ko massempajang. Iyana de tassempajang, nolo maneng mi tu lao monri. Makkeda wasa Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, nasaba dua aga-aga massamai yappunnai. Yang pertama, kita mendapatkan hidayah dan taufik. Yang kedua, Allah telah memberikan maunah. Jadi, sitongenna, dena iya manenna tauwe engkae hadere ri lalenna iya onrongnge, sitongenna bisa mengambil berkah dari ilmu pengetahuan. Sebab iyatu paddissengengnge dena iya manenna wedding lette barakkana. Tapi yang jelasna, iya ko to tudang okko tengngana tau mappigau e deceng, engkani malaekae millau doangeng maneng iyatu tauwe. Sehingga namo matinromi tauwe, narekko mui tengngana tau pengajiangnge, maka dia dapat pahala. Makanya ko maccarama ka nangka tau matinro, de namarigaga. Iya. Nasaba kan malaekae makkeda, "Eh, Puang, engkaro atammu de nattuntu paddisseng, matinromi. Dia tidak ikut berzikir." Tapi aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Saya merahmat, lau masewi." Nasaba matinroi okko tengngana tau lau masei. Jadi, iyanatu ampai, iyako sibamui tau madecengnge, itu sitongenna pammase loppo na iyatu. Jadi, orang yang datang ke masjid ingin belajar agama, melo tambai paddissengenna, barakka iyatu. Nappa nitu ko ki lalenna lino, degaga jama-jama, degaga dosana kecuali tinro. Yako massempajangi te wedding mopa madosa. Massikkiri te wedding madosa, mangaji te wedding madosa, narekko salai bacana. Tapi yako matinroi te dega dosana. Padde nengka nanna mana masalah tau matinro. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, tinrona tau mappuasa ibadah. Nasaba iyako de natinro weddingngi madosa. Tapi tania haddesa. Pa iyako arai poda makkeda tinrona tau mappuasa ibadah, macaimi. Kan begitu, karena tidak ada dalil yang dipakai. Tapi ulama kita mengatakan memang, apa jama-jamang okki lalenna lino dega dosana tinromi. Apa iyami ko matinroi tauwe dena napikkiri salah. De'to nakapau-pau makalelleang. Kan begitu. Jadi makanya pada malam hari ini sebenarnya ini tabligh akbar, de'to gaga tema khusus, tapi engka aga temana ro? Marajut. Marajut ukhuwah, yasengnge marajut, Pak, anu marota melo ipakketta. Anu massarang melo ipassiddi. Anu siabela melo ipasicawekang. Anu malemma melo ipateddaki. Itu sebenarnya marajut. Iya ko engka aga-aga kamakie. Iya tu wajujue ko melo iteppang, mau ditambal, mesti engka malemma, engka matedde. Iya ko malemma maneng, de nacocok iteppang. Jadi matedde i jarungnge, malemma i pittae, nappa wedding iteppa wajujue. Untuk merajut sesuatu harus seperti itu. Jadi makometi itu. Jadi makanya agama begitu. Kalau ukhuwah sebenarnya begini. Ada yang memahami ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sama sesama muslim. Itu tidak tepat. Ya, ko ukhuwah Islamiyah itu bersaudara dengan Islami. Apa iya ko persaudaraan sesama muslim, engka sakatna tu, Muhammadiyah, Muhammadiyah. NU, NU. Al Irsyad, Al Irsyad. Wahda, Wahda. Ko persaudaraan sesama Islam, pada-pada misalla, tapi de' nasigaru. Tapi iya ko bersaudara yang Islami, tidak ada jarak. Naiya mega makkokkoe, mammulani muncul itu de' namelo mangkalinga carama ko tania anggotana. Mammulani engka. Tapi de' topa gaga koe. Iya, insyaallah. Kemudian, saya sebenarnya tidak dikasih tema khusus, tapi makkie. Iya macawe, iya lami makkokkoe, paling dekat adalah kurban. Yang kedua, kehidupan sehari-hari, iyaro atuo-tuongeng esso-essoe, Pak, degaga pakkasiwiang kaminang marepa ijama, sangadinna sempajang. Tapi iya sempajangnge, engka nappattarekakan tau panritae riolo, dan banyak yang menyalahkan. Tapi saya tidak salahkan. Engka tu naseng makkeda engka yaseng sempajang teppettu. Biasaki mangkalinga to? Jenne telluka sibawa sempajang teppettu. Sebenarnya itu sempajang teppettue engka dallelena. Itu hadis Nabi. Iya ko kitta'na melo tita, Imamul Ghazali membahas tentang masalah niat itu di satu bab dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Makanya, iyaro yasengnge sempajang teppettu makkuye, de' nakkeda de' nassempajang. Iya ko to pura massempajang loro bara'na atau mattangangi massempajang loro. Okko suju paccappurenna sempajang loroe, taniakeng memenni melo jamai sempajang assarae. Tapahangi? Jaji, taniakeng memenni, tapangolo memenni ko Puang Allah Ta'ala, tapalamperi sungekku, talengnga teppe, meloka massempajang assara. Iya ko mateki pallawangenna loroe assarae, mate okki sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Ummatku itu beruntung. Saro loppoi ummakku, nasaba dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Naiya ko agamata, iya ko iniakangngi agagae ciddi deceng, na depa nijama, makkeappalanni. Tercatat. Tapi iya ko to mate, jala matteru appalanna. Nasaba purani iniakeng, tapi Puang Allah Ta'ala takdirkangngi meninggal. Iyanatu ampai orang itu kekal di dalam surga. Nasaba iyaro. Apa iya ko pahalanami melo ibalas, de' nametta. Palingan 60 tahun hidup. Engka tau tu 100 tau tu umuru'na, tapi iya ko tania alena cau tu, pangonrona cau monrong. Kan begitu. Yang paling produktif itulah 50, 60 tahun. Iya ko 60 taung umuru, naikali 10, kan palingan 600. Pasti terbatas te ko suruga. Magi na de' na terbatas ko suruga? Nasaba semua ibadah itu mestinya dilanjutkan dengan niat. Mappassu sekkaki iya taungnge. Taniakengngi makkeda mamminasaka pong mappassu sekka to tau pemeng. Iya ko mateki na de' tasampa mappassu sekka, itu sudah dicatat mengeluarkan zakat selamanya. Kamakiro, suju paccappureng okki lalenna sempajang tarawewe pada tarwi terakhir, suju terakhir, pappalampe sunga. Nasaba illau memengngi mattarawe pada Ramadan berikutnya di malam pertama. Jadi, iya ko mateki, lettu'ni appalatta. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba iya ko mate koro pallawangenna kan mena manuju lo massempajang to. Na iya ko engka tau jokka lokko decengnge, natakko mate tau salama. Nakang iyaro idi ko pura massempajang ka makkeda meka massempajang matu. Pura iniakenni meka lo massempajang, itajengi wettue. Iyanatu tau mallalo lokko decengnge asenna. Dan ketika dia meninggal, itu dihukumi meninggal menuju kepada kebaikan. Iyanatu nakkeda tau panritae mate isantangi. Ini penting. Cuma mega tau mattareka de' napahang. Agama itu mestinya disederhanakan. Aja' na marejji ladde' bette pahangi cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka. Saya kemarin itu sempat kaget, 50 kesalahan dalam sholat. Wih, massempajang niatta 50 salanna. Jaji iya ko tau maponco paham, makkeda bamani aja banna, pada ini jama. Begitu. Ko gurutta Kali Sidenreng sederhana. Makkeda bani, yang penting mujamai, Nak. Passukkumui batemu sesuai kemampuanmu. Iya Puang Allah Ta'ala de nahisab piatanna ko de nasesuai kemampuanna. De nalengi babah ko de nulle mpawai. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda ruttung balla linrom, de gamu lolong appodangi, makkeda tania gape pallolong ko engka ballang. Iya. Kan begitu. Nappa makkeda gurutta, timbang maka paena tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko de ga mujama de ga itaja. Iya nengka kepala desa de nakibua laporan, tetap itikkeng. Iya ko engka laporanmu na masalah-salah, engka mui paressa. Kan begitu. Iya na de mujama sempajangnge manessa malempu pajjallona malaika kedokki ronromu iko. Iya pokok engka mujama engka paressa. Kan begitu. Sederhananya itu yang penting dilakukan. Makanya ada ulama berkata, itu sempajangnge kan nilainya siddi. Puasa e nolo, haji e nolo, sakka e nolo, baca Quran e nolo, passidekka e nolo. Nolo maneng mi itu. Iya na de mo sempajang, mappasusakka mo, massikkiri mo, mangaji mo, massidekka mo, nolo tambah nolo tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo mi pasitambah, tettai nolo. Kan makkiro. Jadi sempajangnge mi tu nangka nilainna siddi. Iya ko massempajang ko mappasusakka berarti siddi tambah nolo 10 ni. Iya ko mappuasa ko itambai sinolo 100 ni. Iya ko mangaji ko itambai sinolo 1000 ni. Jaji iya pa nangka nilainna iya lao monri ko mujamai. Iyanatu nakkeda Nabitta, yang membedakan Islam dengan non muslim hanya salatnya. Goncinna sininna decengnge sempajang. Magai nasaba de ga nilainna iya lao monri. Na iya mitu pabbukkana nangka nilainna iya tu sakka e, puasa e, agama e ko de massempajang. Iya na de tassempajang, nolo maneng mi tu lao monri. Makkeda wasa nangka haddesanna te passalama, cocok ni. Kan makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Kan manessa haddesa to. Na nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Kan jelas to? De nakkeda Nabitta tama suruga. Makanya ko engka tau magala massumbang na de nassempajang, engka bolana de mi natama. Kan makkitu. Kan makkedami haddesa e, laibangunga bola. Iya ki buara bola ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai. Itu buktinya makkeda ipatamai, selesai urusan. Mo de tassempajang ko massumbang moi. Tapi iya ko massempajangi na de tassumbang, tama siki, nappai sappa onrong. Makanya tu panitia masigi e macca. Iya napura mabbere selleng, napajokkai celengengnge. Itu supaya engka bolata matu. Kan begitu? Sebenarnya itu sudah include, Pak. Cuma kadang, ayo moja na mega. De tau nakkeda Puang Allah Ta'ala siddi pa juta muabbere, makkeda memang bana masjidat, namo ciddi mi batu cella tapasang okko tungkatona. Alli bani samme sisa okko tu napa takira ko masiriki lao bani madeo okko tokoi. Makkeda ko mantara samme ko koro bawe lao koro jamu popoi kada ya massumbang. Selesai. Iya ko samme kan manessa maddekke. Iya ko di ipatama iya narapa panitia nallengi te kota ka 40 messona nacappu. Walaupun engka tau panrita makkeda ko purani muniakeng tetap berjalan selamanya. Makkiro. Di agama itu sebenarnya sederhana, Pak. Bahkan ko ibukai haddesa e, mandari katia makkeda, na maka je gampang te tama suruga. Na makkedami Nabitta tegere. Siapa yang membaca "Allahumma ajirni minan nar" salasa marrat, akkatellu. De nakkeda ko pura massempajang. Makkeda miniga baca akkatellu "Allahumma ajirni minan nar", naraka tutui pintunna supaya iya tu tauwe de natama. Kenri melo lalo ko tatutui pintunna. Na dega jendelana naraka. Ini makketo panrita tutui pintunna naraka. Iyanatu ibaca, "Allahumma ajirni minan nar." Makanya ko pura massempajang, teka iyaro nabake. Astagfirullahalazim, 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 makatellu. Nappa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Engka baca kepitu, engka baca ke-10. Kemudian Allahumma ajirni. Ko imangi makkeda Allahumma ajirna. Apa napaccu iman makmunna. Magi nakatellu. Tatutu pintunna neraka. Tapi mape nengka baca kepitu, Ustaz. Hadis mato. Nabitta mato makkeda, nigi-nigi baca kepitu ko rewengngi, kepitu ko subui, iya ko nabaca kepitu ko rewengngi Allahumma ajirni minan nar, namate antara iya tu mangaribi lettu subuh, ijamingi sa suruga. Iya ko pura massempajang subuh nabaca namate antara subuh lettu mangaribi jamin sa suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Onrongnge mate pak dua mi ko de na pura mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Engka ko onrong tonri mate leanna. Maka itu magampang, magampang ladde. Cuma mega mi to na pura mabbere selleng lupa ni massu. Nasa de na gaga ko pura ni massempajang te cocok ni yang pura na mabbere selleng cappu ni sempajangnge. Tapi engka aga-aga wedding mubaca musalama. Magi na istighfar te katellu, makkeda maji petu istighfar, na pura ki massempajang. Mestinya ko deceng pura pigau, makkedaki alhamdulillah. Matu makkeda astagfirullah katellu. Nasaba iya tu tau massempajangnge tau madosa. Tongengi sempajangnge pallegga dosa, tapi iya mo sempajang madosa ko. Magai nomoro siddi, degaga tau sukku bacana. Yang kedua, degaga tau sukku paringerranna. Yang ketiga, degaga tau sukku gerakanna. Gerakan yang tidak sempurna, paringerra de nasukku, baca de nasukku, itulah tiga dosa sehingga kita istighfar tiga kali untuk diampuni tiga kesalahan ini. Tamakomi tu, Pak. Jadi, pura ki mabbere selleng tabaca ni, astagfirullahalazim. Engka makkeda, akkeda bami astagfirullah. De namarigaga. Yasengngi astagfirullah, istakfara. Istakfara itu menutup. De napataddengi dosa, natutu'mi. Ya kongka aga-aga macarepa ni tongko, tadega. Demi napita, engkamu ilaleng. Pada ko maroki kio ko kertas e nangka salah, malaki tip X, nampai tip X. Engkamu iyaro oki e de nataddeng, demi napita nasaba itutui warna putih. Iyanaro yaseng istakfara, menutup. Iya ko makkedai al-afu, laisussu. Iyanatu ampai ko ramalangi baca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba ramalangnge massussu dosa, de nattutu dosa. Okko sempajangnge kai baca to, Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, makiro. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, Pak. Tapi iyaro sempajangnge aja talai tujuan. Tasalaki tu. Jaji iya tu sempajangnge ala, makanya makkedaki iyaro sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala lokko atanna untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Makanya Nabitta ko engka gaga naoloi namasessa, massempajangngi. Nasaba degaga doang langsung tembus lokko arasa kecuali sempajang. Degaga. Kan begitu. Makanya, iya tu sempajangnge, Pak, kan alat. Pada otoe, alat. Tujuanna aga? Meki lo Juppandang. Aja kamma mangotoki makkeda selesai urusan. Depa, lalemmi iya tu mola lokkoro. Makkeda magi nanti itu millau doang. Kan begini, doa musafir kan ada. Doa untuk hajat ada, doa taubat ada. Tapi magi nengka yaseng sempajang toba. Magi nengka yaseng sempajang sunat musafir. Nah, mestinya doa sudah cukup, toh? Mana ke sempajang? Iya, Pak, doangengnge mega lawai. Iya sempajangnge, jaji iyaro Puang Allah Ta'ala depa gaga napaturu sebelum mattarima sempajang Nabitta, wedding ipake sipabbicara langsung sibawa Puangnge, toli pake mopa perantara malaeka. Nah, sempajang itu ampai yolli sisa Nabitta menre, iyanatu ampai makkeda iyaro sempajangnge de metto napake perantara. Laijempu'mi okko malaeka'e. Tania malaeka'e yonroi mangillau, Puangnge memang to langsung. Iyanatu napake Nabi Ibrahim. Melo laitunu, de nakkeda Nabi Ibrahim paddeangngi api Puang. De to nakkeda papolei angingnge Puang. De to nakkeda pabosiwi. Yobo kapang idi ipake manenni pakeangnge, ipakeni ulau bessie, yalani simae no meloki haitunue. Iya Nabi Ibrahim de. Malaeka'e na malasa ulu, engka lokko Ibrahim. Muisseng moga je alemu melo itunu. Nasa wissessa. Nangka maneng iyatu tauwe naseng mappasipulung aju, pennoni lapangangnge. Namallua-luani aro piwi, engkani gaga melo ipake maddempereng tama. Apa iya pettakammi Nabi Ibrahim natama, padana me maddeppe tauwe. Makkeda malaeka, "He, meku itunu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa kada meka itunu." Naseng made muangillau doang pale. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro?" Naseng, "Okko puammu. Illau moi, illau, mallau paramisi ma okko iko." Akkeda Ibrahim, yang penting millau ko Puang Allah Ta'ala, kada alengngi laleng iya malaikatmu he. Naiya nanautusu Puang Allah Ta'ala matoro iya angingnge sibawa apie. Iya ko millau mokko, lau paturungi wae bosie, lau paturungi angingnge, lau paluttu maneng iyaro ajuero sibawa apiero padde nabosi. Makkeda Nabi Ibrahim, kenro melo millau, nasang okko Puangnge, nasang. Aja nana iko upake ko komuiro namu ya missattui ko iya tu. Dena napake malaika. Aga nabaca Nabi Ibrahim? Na de nanre api. 40 essona ko api aga nabaca? Ha? Tania. Puang Allah Ta'ala mi pau iyaro. Tania. Makkedai Nabi Ibrahim, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, atakku iya pe narennuangeng." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, api, acekke." Kulna ya naru kuni bardan, cekke mappassalamae. Apie mapella, aganna mapella, sipa'na. Tapi iya ko nalaggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nattunu. Kan makkiro. Pisoe, wettunna melo nagere anakna nakkarobangi Ismail. Wettunna Ismail yakkarobang. Bayangkangi, Pak, nagere anakna de nanre piso. Nabbettangi ero pisoe okko batue, pue batue. Eto, pue dua, matareng. Tapi nagere anakna de nanrei. Iku carana. Nasaba sipa'na pisoe makkira, iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nakkanre. Tapahani to? Nah, tapi de no bahas si mali wallo koro mattareka ki matu ko tali lebbinna. Gangkami ero bahas. Iyami tu napake tau panrita racungnge sipa'na mi maddacung. Iya ko nacabui Puang Allah Ta'ala sipa'na racungnge, de nakasolang. Jaji makkeda tau panrita, aja mu maselang okko makhluk e. Olokolo aja mu mitaui. Agaga makkasolangnge aja mitaui. Apa iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de tu nakasolang. Kega naipake ero nalegga. Kan kena dono na Nabi Ibrahim, sitongenna itu tawakal. Abbua sewwa ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma iye mabbua sewwa e, Pak, maraji-raji to. Jadi, ko to melo istilahnya tawakal. Kega ji aseng tawakal, Pak Ustaz? Berserah diri. Apa iya ko makkedaki yasengnge tawakal, idi meni bawa Puang, tawakal gero. Idi meni bawa Puang. Tau pasrah. To? Pura maggalung nanre balao, nasedi meni Puang. Nangka to makkoro. Engka aga-aga naurusu na de na me selesai, idi meni Puang. Makie. Iyaro ko agamata engka yaseng izin, ada ridho, kemudian ada ketentuan. Engka aga-aga, Pak, Allah tidak ridhoi, tapi Dia izinkan. Pada kui di Belingjo contoh, kana ta melo makkuliah ku Juppandang. Pak, meka lo Juppandang makkuliah, kada aja na mulo. Nasa de meka lo, kada aja na nak. Ah, meka lo, kada iko meni pale. Magani kui polani makkada iko meni pale. Jokka ko, tapi saya tidak meridhoi. Olekko laleng, tapi nakenna musibah, makkada memang na. Kan begitu. Makanya orang yang mati bunuh diri itu tidak selamat. Allah izinkan, tapi Allah tidak ridhoi. Kan makkomi tu. Mega to tu tau nasa, wah, natakdir Puang Allah Ta'ala manammu iyaro. Naunu alena Puang mato takdirkangi. Tidak. Allah memang takdirkan karena kau usahakan. Tapi Dia takdirkan dengan izinnya, tapi Dia tidak takdirkan dengan ridhonya. Mesti tapahami. Jaji engka tu aga-aga iya masei, engka to de. Tapi napalaba Puangnge. Boto i napakenna nasa we dalle pole Puangnge. Dalle pole Puangnge. Diizinkan, tapi Allah tidak ridho. Iyanatu nangka makkada marahi berkah. Barakka isappa. Na iyaro yasengnge barakka marejji de nasaba de niukkuru. Engka tau patattingka bolana. Engka to tau makkontara mi ko bolana tauwe. Iya mato kamarana, iya mato ruang tamunna, iya mato nonro istirahat, ko maneng mi ro monro. Kira-kira kega koro mabbarakka? Tau makkontarae atau punnae bola patattingka? Hah? Punnae bola? Tania. Pak mega tau patattingka bolana, de namatennang monroiwi. De namamma tinrona. Cokimi luppa, nasengi tau lallungi. Begitu. Jadi, iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala, awalnya itu amanah. Iya ko matennangi nasaba pabberena Puangnge berarti nikmat. Tapi iya ko de to tenna berarti istidraj. Kama komiro. Yasengnge istidraj agaga nalengi Puang Allah Ta'ala tapi pede mabelai oko Puangnge. Yasengnge nikmat nalengi Puang Allah Ta'ala tapi tenna pappeneddingnge. Jaji tergantung ukuran kalbu. Iya ko matennangi monro ko tu berarti tu nikmat. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge berarti pacallang iya tu. Tapi iya ko nalengi Puangnge na depa tapake gunai amanah asenna. Jadi amanah itu kau bawa menjadi nikmat atau itu menjadi musibah tergantung kamu. Ini penting. Kaiyaro waramparangnge kesenangan atau ketenangan? Asennangemmi, tania ketenangan. Engka waramparang mariomi mitai tapi de to tennang mappunnaiwi. Engka to tau tania alena punna tapi manyameng nasedding. Otona ni bali bolana ni tau, "Wih, kanja'na otona yanu, alhamdulillah, nyameng pasedding." Dia menikmati tapi bukan hartanya. Iyanaro riaseng sakinah. Makkomi tu. Iyatu ampai, Pak, iyatu tau anu toli kalalu-lalunge kajili-jili, tau malasa iyatu. Kellu anina napalette la yase, tau malasa itu. Tapi de to gaga ko to de gaga. Kan makkomi tu sitongenna, Pak. Makanya konsep hidup itu sederhana sekali. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu lino padami ana'e. Iya antariami he, nappasae he. Kayami tu. Iya ko okku yoloe, kega. Mutillau madecengi ga, mutillau majai. Makanya kiri dan kanan. Iya ko mutillau madecengi, iyanatu pappedalle. Iyanatu munikmati, okko suri monri natajakko. Tapi iya ko de munikmati iyatu makkasolangi, natajatoko tu ko suri monri. Tapi iyanatu mappacallakko. Tapi iyatu pabberewe salama nalengi Puang Allah Ta'ala pasti nilo pertanggungjawabanna. Iya ko meloki amang abbere sisengi. Selesai, iyanatu ampai maka tau panrita. Iya ko meko ko lettu ya akhirat waramparammu, titip sama orang. Engka tu tau makkeda harta tidak dibawa mati. De metto mubawa ko de muabberengi. Kamakomiro. Patamani gare masigi tanna lettu suri monri. Patamani gare pondok tanna lettu suri monri. Iya ku idi me bawa de, nabalanca na ta selesai persoalan. Pak, iya tu ana'e maderri lagi makkuliah nallupaiki, apalagi ko to mate. Menre Juppandang makkuliah mi natalipoko cappu idina. Kena lettu kiringangnge ma SMS mani kadang kani lettu. Cappu pasi tu nappa mattalipo, de memang na kada makkada magani mama disi-disi moki ka purani manre, de memang. Manessa tuki apalagi ko to mate. Nah, kenapa gare? Makanya na de takkaresangeng memang aleta aga je nacinampa monronge lino, Pak. Demi nacocok ko dege salaiang wija-wija. Kan makkomi tu. Jadi harta itu kan begitu, Pak. Makanya guru, makanya itu istilahnya dunia di mana? Dunia di tanganku, agama, kan ada itu. Aga istilahna. Ini jamaah tabligh punya istilah ini. Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu makkeda iya tu limae, lima dalle, istilahnya harta cukup di tangan. Jangan masukkan ke dalam sini. Karena ya ko tame ko naganggu sempajammu. Coba kira. Magi na mega tau de na khusyuk. Sebab napattama maneng ko ilaleng. Namo galuna na asera nanre balesu, nanre balao, nanre engka maneng to ki laleng. Sandala'na baru engkai saliweng, engka maneng ki laleng. Motoro'na taggoncing allo maneng ro, engka maneng ki laleng. Jaji naganggu, nasaba iya kakomi. Tacoba gare Puang Allah Ta'ala tonroi titipi. Nappa ipodakka de idi mitu pemurusu. De gaga ulleku ya. Iyanatu maknana bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Coba. Tapi marajing ero, Pak. Apa iya ko napake ni te ro ku inau ya gaganna makkeda dallena memang tu ero. Engka ga tau mulle tangi ero. Nalari te motoro nakkeda dallena memang tu. Karena de na mungkin lette lao koro ko tannia pura de na pura pake dalleki Puang Allah Ta'ala. Kan natitip memang mi to, tennia di punna. Iya mi tu iya punna iya anrewe gangka cappu, tiri pusa iyanatu dalle. Iya tu saliwengngi curita maneng. Engka koro, engka koro, itu tidak dinikmati. Kega tappunnai, Pak, iya mi mallo lisuewe. Sibayi. Peneddingnge. Iya mi tu tappunnai. Iya tu kadang kagalukku 5 hetto curita. De tappunnai itu. Nomor apa gare? Kadang orang sombong karena itu, Pak. Kayaknya ulama itu tidak pernah risau. Yo pidi nawa-nawai maneng. Kemudian yang kedua, iyaro lasai uluttai de, Pak, urusanna Puangnge melo yurusu. Wah. Tennia urusatta, engka moga yanre ko baji. Na tennia urusammu iya tu. Urusanna Puangnge, maga naro kasi matu anakku madeceng moga. Maneng ka iya tu murusu, serahkangngi lokko alena. Didi agamana. Puang Allah Ta'ala pemurusui. Manu moga ro matu. Maju memang la saulu urusanna Puangnge tu. Aja murus urusanna Puang Allah Ta'ala, urusammu na. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya makie. Kan makkeda assempajakko. Kan urusi agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusu, ukkeda Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi linomu. Kan begitu. Makanya ti Imam Malik, Pak, mampangewa sibawa Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, iya tu dalle, aja musappai. Onro banno massempajang massikiri, nabawakko malaika e. Apa iya tu dalle, depa mujaji dipattentu. Kan depa najaji teni pattentu ajalenna. Ipattentu dalle'na, ipattentu jodona, madeceng atau maja. Pura mani ipattentu. Ya makkeda Imam Malik, kemudian engka topa malaika yale tugas lo bagi. Nah, itu malaika de nengka salah bagi. De na pada ko caleg mabbage, maderri salah bage. Makkiro, tapi de to kako ko to. De na mungkin salah bage malaika, nappa ditette'ni ta bolamu. Namo lette ko nisa to alama'mu kadang koro. Jadi iya ko lao ko mabbalu, lao ko galungnge, lao ko manu, masappa dalle musappa, ina salah ladda ko, pusau. Rewa lalo ko. Iya ko engka tau lao maggalu, nakkeda meka lao sappa dalle, de pusa iya tu. Laui pasae nakkeda dalle mi sappa, tau pusa iya tu. Iyana yaseng bicara hakiki. Makkeda magai? Makkeda manta sapi, ai de, iya dalle mesti sappa, ya keresoi pa. Kade mamali de, iya siatu ko muakkeresoi, muasa siatu alemu nasabari nengka. Makkeda kene watanna te makkereso nasogi, de nengka coyolo sogi burukko pelabuhangnge Pare-Pare. Pak, iya ko karung maderri ne sarta dua sa'na lariangngi. Tapi de nasogi lettu essoe. Pattasiena de kaccoyolo sogi. Lettu tette 11 wenni mattasi de gaga lampuna motoro si pengerre-ngerre makkomo itu. Maderri polean na cappu mi na bengkele ka motoro. Tapi de to nako, de to nako, de. Iya. Yako makkadako baca-baca nasogi te, de nagaga ustaz mamotoro lo maccarama maka pelaluttu maneng. Pada aga ustaz de nisseng baca-bacana paddoangenna sogireng. Oh, iro. Coba gare. Nawa-nawai gare. Makkadaki paramata ulau, engka pabbalu ulau, Pak, maderri tama ko pasae Pangkep. Tellu koporo ulaunna. Motoro'na motoro CDI. Nasakkimi kawa karena lappo'na de taddenna. Selana lagi engka ngula sipolo padahal tellu koporo ulaunna. Nama-nama gare. Kan makko itu, Pak. Jadi itu kehidupan itu kan begitu, serahkan saja. Makkada ka onna iya mimpai di malasa ule pa urusanna Puang melo yurusu. Idi mana me campuruki. Itu alengi nalena jamai urusan idi jamai sempajangnge. Kan makkero pakuli malu. Berbuatlah. Nanti dia yang ukur dia aja kan, silakan saja. Iyanatu nangka tau pandita. Aja ni je mutajeng ero sikopa malakna, sikopa malakna. Jama bawani. Iko ustaz e ko meka lo maccarama makkeda sianu nalenga to korona pajokka ko de se korona jokka. Aja na iya tu mupake. Maka dodo paddeke muko makku itu. Makkeda meki lo mangkalinga carama pangelli bensin 100 seko, 1 litere bensin nanre. Iya ko murekengi pe makko tu makkedai Puang Allah Taala rekeni pale pa macam ko maddeke. Makkiro. Iyo poko de tarekengi alena parrekengangki kale na mato makkeda nigi-nigi atakku malenga de narekenganga nalenga de to rekengangi parewakengnge. Kale na mato makkeda makana ko massumbangi aja tite je. Di 100 soro pe mattama aja. Aka pajabawani di siagi-sagi najeppu lima iyanaro tapatama. Aja titai. Pak Madari di malo lisu pajalo, getta menre 100 soro pe mattama. Getta 50 soro mopi. Onro tona malaika e, kike ji mena berengi. Kan sebenarnya itu agaga, Pak, engka gaga tiap bere dinirissang. Termasuk tadi itu sedekah yang tidak ditahu jumlahnya. Aka pajabawani. Ina tu nakada Puang nigi-nigi ataku malenga dena bilangan apa iko 50 sabbu kai rissa hitung. 100 sabbu namu 2 sabbu ko deni rissa. Termasuk sikkiri itu selain wirita sikkiri. Maka itu pandita jum bilangi nak. Apa iya ko mubilangi na kedako 200, engkau pa tu 300 ya sekna. Iya ko 5000 mubaca salawat, engkau pa tu 10.000. Aja na mubilangi. Iya ko de mubilangi, iyana tu maega. Enggak. Oh, mega sikkiri ku siaga 5000, nangka male 10.000. Kau pa ya sekna itu. Iya ko massikkiri ki de nenrissa bila kada siaga ni pappisauni. Maka de siaga de wissengi, oh, maega ni iya tu. Kan begitu. Iyana tu makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe, atau sininna tau mateppe Puang Allah Taala, aringngerrakko lao ri Puangnge nasibawai paringngerrang iya maega. Iya ko makkeda aku 2000 dia tu na mega, pa engka mopa 5000. Iyana tu ampai maka tau panrita, nappa sa kumia upake. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Atau massalawa, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Salama jokka. Mabbingkung yokko galungnge, mammotoroi, massalawa matteru. Iyanaro deni rissa bilang, sikkiri makkenaro papole pammase maraja. Iya ko wirid, lengngi gunana. Iya tu wirid e najagai tauwe supaya tuli makkibuai deceng. Apa iya ko de takkibua wirid, mattappo-tappo mi ada deceng iya kibua. Pura siganrusu massalawa nadapi 1000, sisenna ni pemanna de nabacai. Masagena pasi wettunna ganrusu si, oh, 10.000, tapi cica mi siwenni. Meta, meta, meta de nasikkiri. Iyana tu ampai engka yaseng wirid amalia. Ah, kega? Sedekah subuh rutin tiap subuh. Massidekka subuh 2000. Baik subuh nasi 2000 si. Engka to tau cica siulang, tapi 500.000. Nasab daripada matakko ko malo lisu di massumbang, massumbang 2000, 2000. Cicangi bawanni. 500.000 selesai. Itu de napahangi, Pak. De napada. Tongangi matanre appalanna, tapi ikalai. Magai. Apa iyaro malaika e padami remoe. Iya ko massumbangi, tai nillau doang. Iya ko de nassumbang, de to nillau doang. Jadi iya ko subuh muabbere 2000 millau doang si. Iya ko de muabbere ko baja de nillau doang akko. Tapi ko mabbere aling itu nillau doang. Iya ko cica mi siula, cica mi siula nillau doang akko. Okkoni ro monro rogie. Ya, makkiro. Iya, gare. Makanya sedekah subuh itu makanja, nasaba kurutini. Sesekali lai dodongi malaika itu. Kan malaika makhluk begitu. Jaji engka tu ko hadese makkeda matekko malaika moki appalanna. Mangingi moki, de me selesai. Itu kan hadis. Jadi malaikat itu juga makhluk yang kelelahan. Matekko mato pada di tauwe matekko. Malaika e madariki naswede paji naselesai. Najama si. Ah, iyanatu iya tau de nengka nappettu malaika millau doang tuli mappannennungengnge. Mega sako 500.000 cica siulang, tapi cica muni lao doang pura istirahat malaika. Kan selesai to? Nakenna toki hadis, nigi-nigi tau makanja iya essoe na iya baja, tau rogi iya tu. Coba gare. Ah, makanya setiap subuh bersedekah. Pesangi puru malaika e maccata. Usahakan je napaddongenna malaika e ta aja nene di millau doang. Iya tu malaikat ko mello doang manessa tarima doanna, iya ko idi tappangalang lamopa. Kasih kesempatan malaikat berdoa. Ya, kecuali doa ibu, doa istri. Apa itu benewe tiga kali lipat doanya lebih cepat dibanding doa suami. Kanya ko engka aga-aga melo tajama na anu maraja, tatitip ko beneta. Ma, tabe, illau doangengngi, ka gaga melo ipakedo. Magi-magi na passalawe Puang Allah Ta'ala. Iya nakkai limanna iya tu, masija tabbuka pintunna langi. Makotiha. Makanya orang yang hebat, lihat siapa yang di sampingnya. Soeharto hebat, tapi wettunna mati Butin maga. Habibie hebat, tapi mati Ibu Ainun, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat, TNI. Tapi mati Ibu Ani, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Itu rahasianya orang sukses.